Ah, celui-là il est cool, le petit sentier là. Celui-là il est sympa. Après ça part à... Je crois que c'est sur la gauche. C'est assez joueur hein, dans les cailloux et tout. Youhou!
C'est de là où on vient, ça. Ouais. Et il est génial, la dernière fois je suis retombé dessus un peu par hasard. Je me suis régalé. Ah, c'est bien. Quand tu veux pas blanc, c'est terrible. Ouais. Puis tu peux pas trop y aller comme un bourrin. Hein. Oh bah alors. Ah. Ah. Et c'est tout. Ah ouais mais bon. On serait bien passé. Surtout que j'avais fait un 100 bornes vraiment tranquille. C'était super sympa.
fait chaud.